Pia mega kitai bisi bulih siti cherita pandak au ari madik kitai ke benama Michelle. Au amat pandak aja ga cherita tu lagi kita ninga au. Emm iya bisi siti cherita utai tu nyadi ba taun 2019 bulan empat maya nya maya festival Ching Ming. Au nya ini kita cina nemu kita cina ne weh. Maya nya iya tu tadi Michelle tu benung ngereja pengawa malam ba siti kedai uhh ba siti kedai makai au laban jam pulai gawa sigi dini hari jam pukul dua setengah pagi. Pulai gawa tu tadi mata tu sigi bedau ulih tinduk bedau ulih pejam laban ke baru udah mandi tu ai. Dia meh perlu nyediaka perengka kena sembahyang kubur pagi siti pagi pegila nya deh. Pengudah mandi lalu nuduk kediri ba sofa ba keti nama nya bilik besai. Au laban deka ngelipat uhh duit sebayan ku jaku kitai duai nemu kita bala cina enti bisi mati duai bisi ngaga duit sebayan nya ke daya ke kertas warna kuning nya nya ti gaga ke madi kitai Michelle tu tengah ti menya tumu pagi nya ba ti uhh ba bilik besai nya. Seraya nganti madi iya ke bujang tadi pulai bejalai ga mar ga pengidup orang bujang duai sigi pulai dini hari belama deh. Nyadi laki iya enggau anak iya udah jenak tinduk pangking din. Aaa benung nyinuk terus tuai ngelipat duit sebayan sambil ninga lagu ba telipon. Pending lansik udu ai bisi ninga utai munyi. Au munyi rejat kaki orang bejalai ba dapur din. Keterubah tadi sigi nentu ibuh iya. Engka nya salah dinga ku ati iya din tu ai. Emm bisi takah ke ngelima minit lalu nya bebunyi baru ga. Au enda agi nentu ibuh. Engka utai sebelah nya kini ku ati engka mayau kini ku ati din. Tang meh tadi ketiga kali tadi bebunyi baru ga munyi rejat kaki ba dapur din. Iya perlu merani kediri. Au alu nilik ngiga utai ke munyi nya laban bilik pangking iya tadi semak enggau dapur. Kumbai iya engka petuai ke dapur kini ku iya. Tilik ke dapur nadai ga orang. Tilik ke pangking peda iya benung jenak ga laki enggau anak tinduk tadi duai. Nadai meh ibuh. Nyadi Michelle tu tadi lalu nuduk kediri baru ga ba bilik besai dia tadi lalu nyambung pengawa iya kati nama nya ngelipat duit sebayan tadi. Emm kira ke bisi setengah jam udah nya tadi nyau pukul tiga iya wai laban iya ke tadi start pukul dua setengah tu wai. Dia iya benung ke ninga lagu sambil benung iya ke ninga lagu seraya ke ngelipat daun eh kati meh nya seraya ke ngelipat duit sebayan tadi dia bulu pegu iya wai. Ngenyit ngerenjang ari belakang. Iya perlu malik ke dapur lalu malik ke mua pintu bilik besai au tang ngemai ati ke berani nyambung pengawa ne tadi iya ne tadi enda ibuh au meransang ati diri anang takut ku iya ga bilik diri empu ku iya ga tadi au sambung baru meh pengawa tampung baru pengawa nya tadi wai dia meh sekali wai. Iya tebisi ninga munyi rejat kaki nya makin lama makin semak makin lama makin semak wai. Munyi rejat kaki nya tadi aaa enda mukai mukai deh dia iya tebisi ngasai ke sepiak pending mua ari kiba iya wai. Baka ke bisi bunyi tauka asai orang ngesuh ke seput sekali nya baka ketu iya wai. Haaa. Nya. Kenya tadi wai bunyi sebab pending nya tadi. Haa ninga munyi nya tadi iya perlu enda bapai enda bindai belawa tama ke pangking kin. Au datai pangking tu iya perlu nikup ke pintu pangking enggau naka pengudung udu ke tai mega nem ti utai takut tadi sigi nadai ulih begadai begadai muka enggau nutup pintu tadi wai. Meda iya tadi balat ne nikup ke pintu ne tadi wai lalu ngali ke diri sepiak laki nya beh kena indik laki ne tadi wai nya meh laki nya beh tebamba ga dani. Meda ulah bini ngeraya nya ukai nya mit ga madi kitai Michelle tu tu wai. Nama ulah deh baka nya nama deh ngaga aku baka nya ko laki iya ga tadi tu wai teringat ke siti video ba tiktok nya ko wai ke laki bini belaya. Nama deh ngaga aku baka nya diko pantap deh lagi. Pia ku nya tu betundi aja da wai ba tiktok nya deh. Neh. Nadai ku nemu madah ke dik tak bisi utai munyi ke ngachau aku ba belakang ku tadi ba belik besai din. Pia ku bini au ai sambil gali agi nutup mampul mua iya ngena panggal tadi wai. Iya ke bejaku tadi wai nyu seput-seput aaa laki tadi parlu berumban angkat meda utai ke bilik besai kin meda utai ke dapur nadai utai ga. Iya perlu ngelawa sofa anu bini duduk tadi lalu madam ke telefon bini iya ke benung belagu nya dia lelaki tadi wai lalu ngambi ai kudus ba mija bilik ba mija TV dia lalu pesi pesi semua dini dini sukut bilik beteluk din teluk tu tadi nyentuk ke ba luar ruai din meh tadi wai dipesi magang magang tadi wai uhh enda nemu meh kitai nyangka nya antu nya kini deka minta dibagi ke duit sebayan nya kini. An nemu kita bala peninga, rumah endur sida semenyanak nya diau tadi iya nya uhh rumah tukey endur iya gawa nya suba sebedau tukey suba meli rumah baru. Nya rumah lama nya rumah keterubah sida tukey suba dia sida diau dasuh tukey nya wai. Nadai nyiwa mina diau peri aja laban ke dah iya tu tadi dah kelalu lama gawa enggau tukey iya. Ampa manah tukey iya meh nya tadi tang. Suba nama kebuah tukey nya ngagai diau dia laban apai enggau indai tukey nya suba serentak mati saum hari ba bilik nya. Nya mesti ke bendar tadi engka nya semengat seduai iya kini deka minta duit sebayan nya tadi. Nya baka nya tadi nya wai au. Tang diatu sida Michelle enggau semenyanak tu udah pindah ari endur rumah tadi pia ku iya wai. Uma sega geli ga wai enti nya pukul tiga pagi bisi utai nelai sepiak pending nya wai ne wai. Aku ukai bebula aku. Ada ne muka pencha ada ne muka kuntau spring 24 aku enti utai ngemalat nya. Nyi anchi dia. Emm naka nya aja wai kenang kitai ke sekali tu nadai panjai nya menama jerita pandak. Baka nya nya tadi au bisi belebuh kitai nusi cerita panjai mama mama enggai badu badu. Bisi ga kitai belebuh nusi cerita pandak agi ka bejaku abih ga. Nah, baka nya meh nya tadi au. Nyadi lengka aku naka tu dulu kenang kitai ke sekali tu. Terima kasih semua laban kita udah mending ke cerita tu sampai ambih. Terima kasih semua laban kita enda badu-badu enda putus-putus support channel Panggau Libau. Nya aja ari aku. Nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua alus support this channel. Sigat smart selalu. Bye bye.